オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や、日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はルディ先生です。ルディ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。ルディ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。 Bonjour à tous、 皆さんこんにちは、ルディです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。 Comme toujours, je suis ravi de vous retrouver aujourd'hui。 いつものように今日は皆さんに再会できて嬉しいです。Comme vous le savez tous, les fêtes de fin d'année approchent. 皆さんご存知の通り、年末が近づいてきました。 Vous avez déjà terminé les préparatifs? 皆さんはもう準備は済みましたか? Durant les fêtes de fin d'année, on se retrouve souvent en famille et on profite de cette occasion pour discuter autour d'un bon repas.Noël est une fête où l'on a l'habitude de s'échanger des cadeaux. Une période de générosité. Mais aussi une période de vacances où il y a beaucoup de gens dans les magasins et où il faut être patient si l'on veut obtenir quelque chose. 年末は家族で集まって美味しい料理を楽しみながら会話をする機会です。クリスマスはプレゼントを交換する気前の良いところを見せる時期です。ですが、お店はお客さんで混雑していて、何かを買うときには忍耐が必要なバカンスの時期でもあります。Aujourd'hui, je vais donc vous présenter deux de mes expressions favorites pour exprimer la générosité et l'attente.今日は私が好きな忍耐や気前の良さに関する表現を2つご紹介します。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私がお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部ではアンサンブル情報交換コミュニティで人気のテーマ、〇〇先生はこうしてフランス語の壁を越えたより純子先生の回についてご紹介します。 C'est parti pour la leçon。 それでは早速レッスンを始めましょう。 Tout d'abord, je vous présente l'expressionAttendre 107 ans. まずは、attendre 107 ans. 107年待つという表現をご紹介します。Cette expression est utilisée par de nombreuses personnes afin d'exprimer le fait que quelque chose a pris beaucoup de temps. この表現は、何かをした際にすごく時間がかかりましたという意味を持っていて、多くの人に使われています。Bien sûr, nous n'attendons pas 107 ans. Mais c'est une manière d'exagérer pour renforcer et montrer à notre interlocuteur que l'action a pris beaucoup de temps et que cela a été très pénible.もちろん実際に107年は待たないですが、自分が待った時間を大げさに言う相手に大変だったことを伝えるための表現です。
vous pouvez utiliser l'expression comme ceci. このように使うことができます。Hier, je suis allé au restaurant et j'ai attendu 107 ans pour avoir ma commande. Hier, je suis allé au restaurant et j'ai attendu 107 ans pour avoir ma commande. Hier, je suis allé au restaurant et j'ai attendu 107 ans pour avoir ma commande. 昨日、レストランに行きましたが、注文が来るのを107年待った。Ce qui est pratique avec cette expression, c'est que vous pouvez l'associer avec le verbe de votre choix. この表現の便利なところは、好きな動詞を使えることです。Par exemple, 例えば、Hier, la réunion a duré 107 ans. Hier, la réunion a duré 107 ans. Hier, la réunion a duré 107 ans. 昨日の会議は107年続いた。Alors, pourquoi 107 ans, me demanderez-vous? Est-ce que c'est un chiffre choisi au hasard? では、なぜ107年という数字を使うのでしょうか?偶然なのでしょうか? Eh bien non. 107 ans, c'est le temps que cela a pris pour bâtir notre chère cathédrale de Notre-Dame de Paris. À l'époque, la construction de la cathédrale avait paru très longue aux Parisiens, et depuis, l'expression est restée dans la langue française pour exprimer quelque chose qui prend beaucoup de temps. もちろん違います。107年は我がノートルダム大聖堂を建てるためにかかった時間です。昔はパリの人々はノートルダム大聖堂の建築時間がとても長く感じたようで、そこから何かを長く感じるときにはこのような表現を使うようになりました。N'hésitez pas à utiliser cette expression très utile, car en France, il n'est pas rare d'attendre 107 ans. フランスでは107年待つことは珍しくないので、ぜひ使ってみてください。Notre deuxième expression du jour est avoir le cœur sur la main. 今日の二つ目の表現はAvoir le cœur sur la main. 心臓、心が手のひらにある。Alors, qu'est-ce qu'une personne ayant le cœur sur la main? 心臓や心が手のひらにある人は一体どんな人でしょうか? C'est une personne qui est prête à tout donner, même son cœur et même si cela lui cause des problèmes.En résumé, c'est une personne extrêmement généreuse. 自分が困っていても、心臓でも何でもあげる人。ということで、気前の良い人のことを言います。Elle est très simple d'utilisation. この表現は使いやすいです。Par exemple, 例えば、Il a le cœur sur la main. Il aLe cœur sur la main. Il a le cœur sur la main. 彼は心が手のひらにある。彼は気前がいい。Un autre exemple en contexte, また文脈のある例文だと、Bien qu'il n'ait pas d'argent, il a offert des cadeaux à tous ses amis.Il a le cœur sur la main. Bien qu'il n'ait pas d'argent, il a offert des cadeaux à tous ses amis. Il a le cœur sur la main. Bien qu'il n'ait pas d'argent, il a offert des cadeaux à tous ses amis. Il a le cœur sur la main.
お金がないのに彼は友達のみんなにプレゼントをした。彼は心が手のひらにある。彼は気前がいい。Ces deux expressions sont très appréciées des Français. Donc n'hésitez pas à les utiliser si vous en avez l'occasion. 今日の2つの表現はフランス人に好まれている表現なので、機会があればぜひ使ってください。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。アビアントルディ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回はアンサンブルが月に1回無料で生徒様に提供している情報交換コミュニティの開催レポートです。これまでに数々のテーマで開催してまいりましたが、とりわけ今年の2月に始まったアンサンブルの日本人講師が司会進行を務めている〇〇先生はこうしてフランス語の壁を越えた。こちらは生徒様より大変ご好評をいただいております。そこで今回は11月に行われた純子先生による本コミュニティの開催レポートの一部をご紹介します。今回の純子先生はこうしてフランス語の壁を越えたでは、参加者の皆さんのフランス語に対する思いや日々の学習の中で感じている壁について活発に意見交換をされました。その中でも純子先生が特に興味を持たれたのは、複数の参加者から挙げられた辞書に書いてあるフランス語が日常的には使われていないことをネイティブに指摘された時に感じる戸惑いだったそうです。せっかく覚えたのにがっかりしてしまいますよね。しかし純子先生はそこにフランス語は生き物であることが証明されていると強くおっしゃっています。口語なのか文語なのかだけではなく、常用かどうかという点にも注意を払って学習を進めていかなければならないと参加者から教えていただいたとのことです。また純子先生がおっしゃるには、壁は越えるどころか常に存在するとのこと。フランス語との付き合いは実に30年という純子先生ですが、それでも壁があり続けるというのは本当に興味深いですよね。純子先生は自身が習っていたフランス語の先生から言われた言葉も紹介されています。フランス語は目的ではない、手段です。自分がフランス語を使って人生で何を実現させたいのか、自分がどこを目指しているのか、ぜひ問いかけてみてください、と純子先生はレポートの中でおっしゃっています。長年フランス語と向き合ってこられた純子先生だからこそ、参加者の皆様との会話で多くの発見があったようです。これからも皆さんと一緒にフランス語という道を走り続けていきたいとおっしゃる純子先生の、純子先生はこうしてフランス語の壁を越えた開催レポートの全文は、
アンサンブルが運営しているコミュニティサイト、クラブアンサンブルに掲載されておりますので、気になる方はぜひ、情報交換コミュニティより記事をご覧になってくださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛に、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。